Hello mga guys, good morning. So karon guys kay day off na to guys. Tabangan na to og laba tong misis guys kay dili niya madala tanan og trabaho di sa balay guys. Kay tungod sa kadaghan guys. Kita ang mga amahan guys nga naanay pamilya guys, tabang yuta sa to ang misis guys kay mao gyud nay kalipay sa tong misis. So karon guys kay manglaba ko guys, tabangan ako misis guys. So sugdan na to guys. Mo ni labonon guys oh sa nagana guys. Duha ka basket tong laban karon guys. Ayan guys. So karon guys kay manatagtabang sa tong misis guys, nahuman na gyud ta guys. Di pa na kay ko misis guys.